medvěd. Bilo teško Bohu z dlouhoga puta i trpova i živkoga puta, pak je sedma zemlja da se malo počine. A bila je u to vrijeme na zemlji takva pustoš i nerodik, da se Bogu stislo okolo srca od takove praznine i soza mu je kapnula z oka od žalosti. Ta soza je dala na topli pesek i iz nje život nastao. Sad cveteče i sad rasteče, sad nižeče i leteče i hodeče, i vedrine, deševine i čkonine, grmljovine, sad mimo i sad govoreče. A na koncu čovjek i žena. Čovjek zemlje i žena roditeljica. I knjiga piše da je čovjek od zemlje napravljen. Je, ali iz one zemlje na koje se čovjek rodi. I svakakovi puki i jeziki nastanili so zemlju. A jedan mali komačec toga silnoga sveta došel je na bratske naplavine. Med bereke i močvarje, med peske i šikarje, med bogate, žirne šume i masne zemlje rastovače, med travnike rodne i naplavine vodne. I brzo su nastale senokoše i šibiki, oranja i mekote, gorice i vrčaki, celine i krčevine.